BFM News, lokal. Igbigan at ilokan ng gobyerno iti siyudad katawag at adaamal lupoy dagiti turista ng agturong iti siyudad kaya ito'y panaglokatan at idakkel amol iti barangay ng Alisan ken barangay Butong. Sigun na kin ni Attorney Charito Maligad at City Tourism Officer ado dagitin to pumasyar iti lugar saan laing dagiti taga Ilocos Norte no diket pati dagiti agapo iti sabali a probinsya. Haan laeng digiti kalugaran tayo no digiti kabangibang pay nga probinsya mon munisipyo ti umay dito pumasyar kada tayo ta kas makita tayo ngamin akit digiti kabangibang nga probinsya ket kasadeto datay mapadaanan hindi very exciting ti ado amin ta dito nga parte iso dito ti kuna tayo nga one of its kind ket may sapay nga expectaren tayo akit napintas detoy nga gundaway ken timing detoy gapota malmal paston iti palarong pambansa ket digiti adat ditoy nga makisali pakairamanan digiti kakadwa digiti makisali ket isonto iti mabalindang pagpasyaran pagtambayan ket no kasta iti mapasama ket expectaren tayo met nga adu iti mabalin nga pagnamayan nga ti ekonomiya ti syudad ti Lawag na pagyanan dito the more visitors we have the more income nga ma-generate met digiti kailyan tayo kas kumati magatgatang iti syudad ti Lawag digiti paghotelan ken digiti pagpaspasyaran pa yan. Iti agdama ket manarimaan pay laeng ati panakapinis dagiti nagdudu mga stall idinto dagiti cinema ket nakaplastar meten no sa dino manamnama nga agakomodar danton libre kadagiti senior citizens ken PWDs. Kabayatan na inadmitira ni Mayor Michael Marcos na iti panagbisita na idigalman a problema to ti trapiko ken masayangan iti kalsada kuma iti likod ng alternatibo adalan ako mamang iti Gilbert Bridge. You know that that's a big problem. You know that. Okay, we've talked about that so many times. In fact, sayang the segue from the Gilbert Bridge coming here. Sayang that. That should have been done. That should have been done together with this. Okay, it should have been opening at the same time as this, and it's sayang. Okay, because really we will have a very big problem with traffic. Inayon na nga dupay at ikasapulan ng empleyado isot gapuna dahito itatati may sa kadagiti may informar iti publiko. May nagtira ito ikit na pintas pay adamag ta iti talo a barangay a paggapuanan to dagiti farm products a mailako iti uneg dagito ikit iti barangay Baksil North, barangay Baksil South ken iti barangay Lataag. Kadwa iti 99.5 by from Lawag, Idol John Agustin, Tatak, Oramen.